chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Lamkaltu a ngan 22, a hme 30, a ngan 23, a hme 6 in 11 tiang. Ralkapbu hotu nih cun Judah mi nih Paul hi zeisette dah an puh ti kha hngalh a duh caah a thaizing ah cun Paul cu a thir cikcin kha a phoih i tlangbawi upa hna le khawngsil pawl kha i pum u tiah nawl a pek hna. Cun Paul cu a kalpi i an hmaiah khan a dirter. Paul nih cuka bu chungmi cu a cheu Sadusi mi an si i a cheu Farasi mi an si kha a hmuh hna tikah khawngsil chungah cun a au i, Ka u le ka nau hna, kei cu Farasi mi, Farasi mi hna fa ka si. Hika i biaceih i ka um hi a thimi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti ruahchannak ka ngeih ruangah a si, tiah a ti. Cu bia a chim cangka in Farasi mi hna le Sadusi mi hna cu an i si i an kuai. Zeicahtiah Sadusi mi nih cun mi hi thihnak in an tho ṭhan lai lo, vancungmi an um lo, thlarau zong a um lo an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi nih cun a pathum te hin an zumh dih. An aukhuan cu a thang deuh lengmang i phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Farasi mi pawl a simi kha an dir i fakpi in an al hna i, Hi pa hi a palhnak zeihmanh kan hmu kho lo. Thlarau nih maw vancungmi nih dik a chawnh taktak ko lai an ti. An i alnak cu a fak tuk hringhran i ralkapbu hotu nih khan Paul cu an thleh an baoh dih sual lai ti kha a phan caah a ralkap hna kha mibu chungah cun vung kal u law Paul kha vung la u law ralhruang chungah khan hun luhpi u tiah a fial hna. Cu zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i, Na lungṭhul hlah, Jerusalem khua ah keimah tehte na sinak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai, tiah a ti. Pathian bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin kan nupi nih a kan thimpiakmi Johan Thawngṭha Bia dal 17 cang 20 in 26 Anmah ca lawng ah hin thla ka cam lo, an chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam. An dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Ka Pa, keimah cu nangmah chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um bantuk hin annih zong ka chungah um ve hna seh. Nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk hin pakhat an si khawh ve nakhnga sunparnak na ka pekmi kha ka pek hna. Kei an chungah um in nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai. Cun pakhat an sinak thawng cun vawlei nih cun keimah cu nangmah thlahmi ka si le nangmah nih annih cu keimah na ka dawt bantukin na dawt hna kha a hngalh lai. Ka Pa, na ka pekmi hna hi ka umnak ah ka sin i umter i ka sunparnak vawlei ser hlan in na ka dawt ca i na ka pekmi kha hmu hna seh ti ka duh. A dingmi ka Pa, vawlei nih cun an hngal lo, sihmanhsehlaw kei nih cun kan hngalh i hi hna nih hin na ka thlah hi an hngalh. Na ka dawtnak cu an chungah a um i kei zong an chungah ka um nakhnga nangmah kong cu annih kha ka hngalhter hna i ka hngalhter ṭhan lengmang ko hna lai, tiah a ti. Tu bantukin Daily Reflection thla dingah tawlreltu, tawa kan petu, tawang ngeitu kan fara hna cungah siseh, rianṭuan hawi hna cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Nihin ah hin hi thawngṭha bia kan relmi hi kan zoh tikah a biapi ngaimi kan caah a sunglawi ngaimi Baibal cacang a si. Zeicahtiah ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih kanmah ca zongah thla a kan campiak ti hi. Anmah cangla hin thla ka cam lo, an chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam a ti. A zultu hna ca lawngah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin thla a cam lo i anmah chimmi bia a zummi, A thawngṭha bia a zummi kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi nangmah le keimah caah siseh, a zum laimi vialte ca zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla a camnak cacang a si caah hin a sunglawi ngaimi pakhat a si. A Pa sinah a thlacamnak in kannih vialte kha a kan pekchannak hi kan hmuh khawhmi a si caah a biapi ngaimi lawm lo a ṭhalomi Baibal cacang a si. Cucaah thlacamnak chungah hin kanmah vialte ca zongah hmunhma pakhat a um ve i cu a thlacamnak chungah a zum laimi vialte caah siseh mi vialte caah tiin a ṭhehchimi a telhchimi hi kan hmuh khawhmi a si. Chankhat hnu chankhat in a ra dingmi a bupi zong kha a van ṭhehchih i a bupi ca zong a thla a cam chih i hi thlacamnak hi khoika hmun kan um paoh ah siseh, khoika can paoh ah siseh, zeitik can paoh ah siseh a si khawhmi a si ti hi kannih nih kan i lak khawh dingmi a si. Cun kan dihlak ca zongah amah a zum laimi vialte, a zummi vialte, amah nih a thlahmi hna, a thawngṭha bia an chimnak thawng a zummi vialte zong pumkhat ah cang dingah, hmunkhat te um dingah, amah kuttang ah amah nih a thlahmi hna tangte ah hmunkhat te um dingah hin thla a cam chihmi hi kan hmuh khawhmi a si. Fiang tein a langmi a si. Nihin hmunkip kakip in a ummi kan si ko nain minung kan si caah thazaang a der khomi kan si, zumtlak lo khomi kan si, a hnu zultu kan si tikah hin thazaang a der khomi kan si nain amah thlacamnak ah a kan dawtnak ah a kan dawtnak a langhternak ah hin ni minung bik dingah a kan dawtnak saing a kheci phila ba la timi hi a kan hmuhsaknak thawngin a langhternak thawngin amah Pathian amah sunparnak le Pa i sunpar liangngannak mi vialte nih kan hmuh lai i amah le a Pa zong pumkhat an cangnak kha kan hmuh hnga dingmi a si. Cun nihin pumkhat te ah kan i cangmi hi nihin zumtu Khrihfa hna pumkhat te ah hmunkhat te ah amah nih a thlahmi hna tangte ah amah kut tangte ah a lamhruainak tangte ah hmunkhat te nihin tiang ah fek te a dir khawhmi hi zeiruang ah dah a si si ahcun ramkip in hmunkip in a ummi kan si ko nain a thlacam piaknak hrimhrim ah hin ai tel cangmi a si caah nihin kannih kan nu bupi zong fek tein hmunkhat tein vawlei cung kakip ah kan i ṭhek ko nain hmunkhat tein kan i tuahsernak kan zumnak hi pumkhat te kan cang khawhmi hi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla kan campiaknak thawng a si ti kan nu bupi zong nih a zumh i a cohlangmi a pawmmi a si. Cun amah le a pa pumkhat te an cang i pa i sunparnak vialte fapa ca a si bantukin fapa i sunparnak vialte a pa a si i kannih zong kan sunpar le ngannak vialte zong kha annih chungah hin a kan telh chih i cu a kan dawtnak chungah pumkhat te ah a kan auh i cun a kan aunak cu pumkhat te a cang ding ah hin amah pumpak hrimhrim nih hin thla a kan campiakmi a si i hi pumkhat te kan cannak thawngin hi vawlei cung in Pathian kha hmuh khawh i Pathian a lianngannak a sunparnak kha kan theih hngalh khawhnak ding caah hin kan nupi zong nih hin nifatin tein rian a ṭuan lengmang i an kan thlah i hi kan nupi tang ah kan um ti hi nihin ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kannih pumpak pakhat cio zong ah siseh, cu vialte cu nifatin ah i theih peng in thazaang i lak peng i amah thlacamnak chungah kannih vialte caah hmunhma pakhat a um ve i neya pakhat a um i kan ca zong ah nifatin tein zungzal in thla a kan campiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih kan i ngei ko tihin kan nunnak ah i lak in amah duhning in amah lamhruainak tangah kan nupi nih lam a kan hmuhsakmi tangah pumkhat tein i fon cek in zumnak fek he hmai ah a kalmi a nungmi zumtu Khrihfa kan si khawh nakhnga nihin ah thazaang lakṭi kan duh hna. Ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuah in pe hna seh. Amen. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Maw ka dawt unau ṭha tein ruat hmanh leibang kan bat ciomi thihnak na ton te ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi zu ding sa ei hna hi than hripi puak in na thlan cotu ah ṭangmi an si te lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirelnak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo caah ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, kei vanram kan si lai. Maw ka dawtu na ṭha tein ruat hmanh, leibang kan va ciomi thihnak na ton ti ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi sifak santlai lo hi an ngeihchun chawva te kha thih bul ah petu an si te lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo caah ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, leivan ram kan si lai. Maw ka dawtu na ṭha tein ruat hmanh, leibang kan bat ciomi thihnak na ton ti ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi hlawhfa na chor tawnmi lettama hna nih na ruak kuang dawh te cu an in serpiak lai. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo sa ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, leivan ram kan ser lai. Maw ka dawtu na ṭha tein ruat hmanh, leibang kan bat ciomi thihnak na ton ti ding khi mitthlam in na cuan na ruat bal maw? Hi ni ah ni hin zei na rel lomi Pathian rianṭuantu hi chun nitlak le zan khuadei na ruak ah thazaang petu an si. Cucaah porhlaw ruamkai in um hlah, mi zeirel lonak lungput ngei hrimhrim hlah. Mi zei paohpaoh hi kan Pathian dawtmi kan si dih kha philh hlah. Mi ding mi ca ka ra lo, misual santlai lo caah ka ra ti. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, leivan ram kan ser lai. Jesuh dawtnak in i daw dih usih, leivan ram kan ser lai. Biaknak le sermi thil vialte an i pehtlaih ning kong he pehtlai in kan vun langhternak a si lai. Tuchan vawlei minung vialte nih kan tonmi harnak kan zoh tikah pawngkam kokek thingram hna zohkhenh a herhnak kong ruangah harnak a chuahter ti hi hmuh khawh a si. Kum fatinte kokek harnak ruangah minung nuai tampi thihnak record zong kan hmuh fawn rih. Tahchunhnak ah, tsunami lihninh ruangah minung nuai thum leng an thi. Ethiopia ram ah vitamin bau ruangah minung nuai sarih hrawng kum fatin an thi. A dangdang tampi a um rih. Zeiruangah kokek harnak ruangah minung tampi an thih hnga? Mifim pawl kawlhawlnak le hmuhtheihnak cun hi bantuk thil a sinak a ruang cu minung pawl i hakkauhnak, thinhunnak le duhfahnak ruangah a si tiah an ti. Mah ṭhanchonak lawng ruah in duhfah hakkauhnak kha hmaibik ah chiah in vawleicung hi duh paoh in tuaitam mersan ruangah a si bik an ti. Vawleicung kokek thingram vialte upat dawtnak um loin hrawhhralnak ruangah thluachuah a pit i minung zapi cungah kum fatin in harnak ton a si. Cucaah minung vialte nih Pathian sermi kokek thilri vialte cawnghram ding le kilven ding hi a ran khawh chungin thawk ding a si cang. Pope John Paul a pahnihnak nih kokek hrampi ah hin rikhiah a um a ti. A cheu nih an cohlang kho lo. Sersiam khawh ṭhan a si an ti. Pathian sermi kokek hrihhram cu a dih kho lo nain tuchan minung lawng si loin hmailei techin fapar chan tiang harnak a kan pek khawh. Kan hngalh cia bantukin sehlei in rianṭuannak nih khuvai a chuahpi lengah pawngkam zong tampi a thurter. Sertu Pathian nih a sermi vialte cungah minung hi aana nawlngeihnak vialte a pek lo bantukin duhpaoh hrawh ding le hman ding zongah nawl a pe lo. A hramthawk tein Pathian nih minung kha rikhiahmi aana lawng a pek. Genesis a ngan pahnih a hme 16 in 17 ahcun mah thingthei hi ei hlah timi rikhiah piakmi cu duhpaoh in sermi thil vialte hi hman ding a si lo timi nawlbia thlam a langhtermi a si. Pope John Paul a pahnihnak nih On Social Concern number 34 ah a cawnpiakmi cu minung nih sermi thil vialte, pumsa he aa pehtlaimi vialte, ziaza lei aa pehtlaimi vialte upadi cungah duhpaoh in hrawhnak nawl le hmannak nawl a ngei lo a ti. Cucaah Pathian nih a sermi thil vialte zohkhenh kilven le vawlei pumpi dawt hi Pathian duhmi a rak si. Baibal ca kan zoh zongah minung nunnak le ser a simi thilnung vialte hi a chung thahri in an rak i pehtlaih dihnak kong kan hmuh khawh. Pathian nih minung a ser ah khan a hnar ah thaw a vun pek i a nungmi thil ah aa chuah tiah Genesis a ngan pakhat a hme pasarih ah kan hmuh. Asinain pehzulh in nun khawh ding caah a herhmi thil dang hman dingah vawleicung um thil vialte kha a ap ṭhan. Pathian nih minung kha a sermi vialte nakin dotkhat sang deuh in nunnak a pek. Pathian nih a ser ciami cungah khan hram i bunh in minung nih nun a si. Cucaah cun kan nunnak a simi Jesuh cungah kan i lawmh bantukin kan herhmi tirawl fenheih vialte a kan petu vawleipi zong hi lawmhnak pek le upat pek in zohkhenh kilven ding kan si ve. Vawlei hramthawk in Pathian nih minung cu vawlei zohkhenhtu dingah ṭuanvo pek kan si tiah Genesis a ngan pahnih a hme hleinga kan hmuh. Cutikah Pathian nih minung cu a lak i Eden dum zohkhenhtu ah a chiah. Cucaah cun minung vialte i ṭuanvo ngan bik chungah aa tel vemi cu vawlei pumpi zohkhenh ding, kilven ding le pawngkam thilnung vialte kilven cawnghramh ding hi a si. Cucaah cun minung huham le sermi thil vialte huham cu aa pehtlai dih. Minung huham kilven dingah eidin, fenheih le umnak a tlam a tlin a hau. Minung pakhat nih ei awk tlamtling tein a ngeih lo ahcun huham ngei ngai in a um kho lo. Minung huham caah a herhmi eidin fenheih umnak hna cu vawlei ah a hram aa bunh. Minung huham a santertu cu pawngkam, vawlei le thilnung vialte an si. Cucaah cun Pathian sermi vialte kilven cawnghram cu minung huham kilventu a si deuh. Cucaah cun pawngkam thilnung thingram duh paoh in sawksam cu minung huham zomhtaih le serset a si. Minung huham zomhtaih le serset a si. Tahchunhnak ah thingkung hau, Meiduah ruangah khua a khen, tirawl a har, kokek non a tlau dih, ruah tam tuk a sur, ti a lian, khuacaan a lum tuk. Tivarek le certi an lo dih i hringdildel in an um kho ti lo. Khuacaan aa ningcang ti lo. Kum fatin hi bantuk rawhralnak vialte hi minung ruangah a si dih. Adam le Evi nih cun Adam le Evi nih chimh an ngaih lo ruangah Eden dum in ṭhawl an si i Pathian nih an cal in an khuk tiang thlan luang in vawlei ṭuan in nan paw nan i cawm lai tiah chiat a serh hna. Genesis a ngan pathum a hme 17 in 19 ah nang cu na nupi bia na ngaih ruangah na ei sual caah vawlei cu nangmah caah chiatser a huah. Na chuahnak vawlei ah na kir ṭhan hlan tiang na hmaiah thlen chuak in rian na ṭuan lai i rawl na ei lai. A sullam cu nang cu leidip in ser na si i leidip ah na kir ṭhan lai tinak a si. Hi thil sining kan zohnak thawngin minung kan sual ruangah vawlei zong chiatser aa huah tiah Baibal ah kan hmuh. Minung ruamkainak, phorhlawnnak, duhfahnak le thinhunnak ruangah Pathian duhnak zulh lo ruangah kokek thingkung hna le vawlei sining zong duhsah tein a ṭeṭiam thliahmah. Pathian upat ṭihzah timi cu a duhnak zulh kha a si. Pathian upat ṭihzah timi cu a duhnak zulh kha a si. A duh ningin a sermi thil dawt, upat, kilven kha Pathian ṭihzah upat cu a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.